Malawi Today. Moni ma whispers mdziko la ma strangers tikulandoni konkuja ku K9 studio KwaZulu-Natal province boma Durban dziko South Africa. Madzulo alachitatu pamene date yathu ndi 8 April 2026 ndipo madzulo ano omwe ndinesa Osodi Chimani kuchokera konkuja ku Whispers College of Mindset Change ngati mphunzitsi. Nziga mu Whispers of the Stranger komanso ndewere mulimva live pa Whispers Community Radio. Madzulo ano pamene nthawi yathu ikuti 7:30 ndiye kuti tabwetsa programu imene ngati wireless nafe tikufuna tikepo mlomo makamaka pa ceasefire imene yachitika nkhondo imene ali pakati pa dziko la United States of America, Israel komanso Iran. Kwa choncho tikudziwa kuti kuyambira pamene ceasefire idalengezetsedwa ma wireless ambiri alankhulapo, ma social media platforms alankhulapo, ma TV. Nkhani imeneyi ngati mmene anthu timatsatilira nkhani nkhondo ikuchitika ndikukhulupiriranso kuti kudzera ma source ndi ma channels ake omwewo anthunso mwakwanitsa kutsatira zokhudzana ndi ceasefire ya nkhondo yakenso yomweyo. Ndichifukwa chani nkhani ya ceasefire ikuoneka kuti yamanga nthenje kapena ikulankhulidwa mosiyanasiyana. Nkhani ya ceasefire pakati pa dziko la Iran ndi America akasiku oyamba pali nthawi zochuluka komanso pali ma ceasefire ambiri amene dziko la America komanso Israel awapanga mu nkhondo zawo, ma ceasefire awo nkusamaphula kanthu. Mwachitsanzo chimodzi amati history is the best teacher. Ngati mmamva za Nagasaki komanso Hiroshima, nthawi imene dziko la America ankakaphulitsa ku Nagasaki komanso ku Hiroshima, nkuti dziko la Japan linali likale muzokambirana kapenanso alikale mu ceasefire ndi dziko la America kapena mu nkhondo imeneyi. Koma America anaphwanya mapangano amene analipo a ceasefire pa nthawi imeneyo, ndipo they insisted kukaphulitsa ku Hiroshima ndi Nagasaki. So mukayang'ana history ya Nagasaki ndi Hiroshima silero sidzana, ndipo president wake sanali Donald Trump, ndipo nthawi imeneyo ku Israel president sanali Benjamin Netanyahu. Kutanthauza kuti it is in American, mu dziko la America, DNA ya America, in American muulamuliro wa dziko la America osakhala ndi president, ndi dziko limene sungakwanitse kupanga nalo mapangano ndikukomera iwe. Nthawi zonse mukamachita mapangano ndi America zimafunika kuti zikhale kuti it is in their favor, zikukomera iwowo. Kwa choncho ndichifukwa mmaona kuti America sichita china chilichonse chachilendo kupatula zimene imachita ndi zomwe ankachita ndi zimene sakhoza kuchita. Pakhala pali ma ceasefire ku Libya, pakhala pali ma ceasefire ku Palestine, pakhala pali ma ceasefire ku Lebanon, pakhala pali ma ceasefire ku Iran last year, pakhala pali ma ceasefire ku Syria, pakhala pali ma ceasefire ku Afghanistan, pakhala pali ma ceasefire ku Iraq. Just mentioning few. Ma ceasefire onsewo tena pano sitikudziwa kuti ndi ceasefire iti imene ili ya moyo. Amapanga ceasefire iwowo ngati atopa nkumenya nkhondo kapena ngati akufuna kupanga re-strategize kuyikonzekeranso nkhondo chaka chikena, ndipo zotsata zake amadza kudzidzimutsani ndi kupanganiso ndi chiwembu. Tilankhulapo kuti kodi dziko la Iran kuvomera kwake kwa ceasefire yachita bwino? Kutsekula kwa Hormuz, chifano zinayamba ndi kutsekula Hormuz, kutsekulira masitima ena aku Asia, ndipo pa masitima aku Europe, sitima ya ku France inali yoyamba kutsekulira pa Hormuz ndi kudutsa. Mukaona zimenezi, tinaona nthumwi ya dziko la Italy ikupita ku Qatar ngati ku Saudi Arabia kumene anakachita michezo kumene kuja. At the same time taona dziko la Ukraine, Zelensky akupitanso ku Middle East kumene kwa ina Saudi Arabia akukachita migwirizano nkhani ya mafuta.
posakhalitsa taona Hamusi kutsekulidwa, then kenako taona ma ceasefire akuchitika. Mmene tu ceasefire imabwera ndiye kuti inatsagana ndi chiopsezo chimene Donald Trump anapereka kupereka ku dziko la Iran, ma deadline, ngati sutsekula ndi upanga zakuti, ngati sutsekula ndi upanga zakuti, ngati sutsekula ndi upanga zakuti. Koma Iran inasankha kukhala chete, kutseka makutu ake kuti sitikusiya nkhondo chifukwa choopsezedwa, tisiya nkhondo chifukwa choti zomwe ife tikukhumba zachitika zakwaniritsidwa. Pamene maawazi amathamangira kokapanga expire pa nkhani ya zoopsezo zimene dziko la America adapereka ku Iran, m'malo moyamba kuphulitsa ku Iran taona ceasefire ikuchitika. And ceasefire imeneyi inkhala pakati wake si maiko atatu, si maiko 10, dziko limodzi Pakistan lakwanitsa kubweretsa ceasefire pakati pa maiko atatu amenewa, Iran, Israel ndi America. Mwinatu pamenepa pakufunika kulingalira mozama kwambiri kuti nkhondo yamenyedwa m'masiku oposa 40, and masiku 40 amenewo nkhani ya ceasefire yachitika m'masiku ochepa kwambiri. And mwina, to be honest, ndikuti ceasefire yakabwera in 11th hour. Kunalibe ceasefire dzana, kunalibe ceasefire dzulo, ceasefire yabwera midnight. Pamenepa pakuyenera kukhala podabwitsika kwambiri. Tinene kuti kutsekula kwa Hamas, kutsekulira dziko la France, sikukupatsani mafunso. Kutsekula kuchoka kwa nthumwi ya ku Italy kupita ku Saudi Arabia ndi kwinako, sikukupatsani mafunso. Kubwera kwa nthumwi kapena kuti kubwera kwa Zelensky ku Saudi Arabia sikupereka mafunso. Mukaona awa ndi maiko atatu aku Europe omwe abwera motsagana-tsagana ku Middle East. And maiko amene anapita ndi maiko atatu amene akukhudzidwa ndi nkhondoyi. Nthumwi ya ku Italy ndi Zelensky anapita mbali inayi kwakina Saudi, Qatar, chanchani kumene kukulandiranso makofi kuchokera ku Iran. Pamene France akuoneka kuti anali mbali ya Iran mpaka anamutsekulira kuti adutse ndi mashipi yake. When you look at this, ngati mudasewerapo game ya chess, something huge, something big, it's underway, chili njira. Ndipo palibe kudalirana kapena kukhulupirirana chifukwa chona kuti nature ya kudalirana mu America mulibe. Chilengedwe ndi chikhalidwe chokhulupirika mu America mulibe. Their reputation is rotten tikafika pa nkhani ya kudalirika, kukhulupirika ndi kusunga mapangano. Dziko la America silili mmodzi mwa anthu amene amakwanitsa zimenezo. Angathe kukwanitsa chilichonse, koma kusunga pangano ndi chinthu chimene iwo samachikwanitsa. Nthawi zonse amakhala ma decision maker, they can change that decision at any given time. Amakhala iwo panga chiganizo, ndipo chiganizo imene angathe kuchisintha nthawi inanso imene akuona kuti afuna achisinthe. Ne mukukunikira kwathu ife tikufuna tikupatseni ntchito, and tikukhulupirira kuti ntchito imeneyi ngakhala zini yake ku Iraniko ali nayo. Tafotokozera za kutsekula kwa Hamas, kutsekulira masitima aku Asia, kuphatikizapo ya ku France. Takambapo za kubwera nthumwi ya ku Italy kubwera kwa ku Middle East, komanso kwa Zelensky. Kuti zimene zizi kubwera kwa anthu amene wamotsagana-tsagana, kumapeto kwake kubwera ceasefire. Kuti palibe mafunso. Koma mafunso ngati akupezeka ndi ife kwa LC kuno mkutheka kuti aine akeso a Iran mafunso ali nawo. Tiyeni imene tiyike kumbali tayikamba yatha. Tiyang'ane dziko la Israel. Dziko la Israel likupanga insist nthawi zonse paja amasinthidwa thewera ndi America. Kona tikusintha thewera kwa avula utenga lina kwa aveka. Ndiyeno Donald Trump walengeza zoti pakhale ceasefire. Nayenso uyu BBU pajamba ndi BB kama ndi Benjamin Netanyahu. BB walondola mbuya yake poti achimwena nachoncho inenso ndikutero. Koma iyeyu akusepa yana kuti ndi it's a game of chess. Ndikuti king ndi iyeyo Donald Trump akudziwa amene akusunthira mapisi yake on a 4D game. For a ngati game, it's a 4-dimension, not even 3-dimension. This is not a 3D, it's a 4D. If I never go to Israel,
kuli Arab Emirates, kuli Iran, kuli Europe. It's a 3D. I mean, it's a 4D. So in a 4 dimension, ya game ya chess yos on this board. Ndikuona kuti king ndi ye Donald Trump. Wapereka ceasefire povomereza zimene Iran ikufuna, koma pabwera koma zonse zikatsimikizika Friday ku Islamabad, komwe ndi ku Pakistan, komwe nthumwi zambali zonse zikapezeka kumeneko kuti akamalizitse ndi kutsimikizana ngati zili zotheka. Koma iye Donald Trump wana kuti it's doable, zotheka, it's workable, tingathe kuzichita zimene zizinkutheka. Koma sitikudziwa kuti akapanga set ma conditions anji tiphwasulaso ceasefire yonse, makamaka ma points 10 amene dziko la Iran lapereka. Okay, tisanafika kumeneko. Koma chimene ndikuona ndiona kuti it's a chess game, because anthu awa angathe kufulopa chilichonse, koma sangafulope strategy yawo. Angathe kufulopa ma Americans, ma Israel, angathe kufulopa chilichonse, koma sangafulope pa chimene iwo afuna kukwaniritsa. Angathe kufulopa kuti adalankhula udyo anatani, koma pa chimene akufuna kukwaniritsa sangafulope. Okay, chimene afuna iwo ndi choti nkhondo ya Iran mwanjira ina iliyonse ayipambane, mwanjira ina iliyonse, in one way or the other akufuna kupambana nkhondo against Iran. Chifukwa chani? Tikuti kuyamba phwasula. Chifukwa chani kuti reputation ya dziko la America yaonongeka, reputation ya dziko la Israel yaonongeka, reputation imene yetu yaonongeka, mbiri imene yaonongeka maka mu zinthu zambiri. Pa nkhani ya zachuma asauka maiko musone ngati nkhondo imeja ndi masewera. Nkhondo imene America imachitira Iran, budget yawo inali $1 billion pa tsiku a day, yoti imadya $1 billion a day. In these 40 days we're talking of $40 billion imene angowocha 40 billion yaotchedwa. Ndepa mwalira asilikali, ndepa mwalira paonongeka ndege, ndepa phwanyitsuda mastima. Ndalama odziwa kuwerengetsawo zikuyenda koma 200 billion. Phatikiza katundu, ndalama yakashi ndi asilikali amene amwalira, thamanga koma $200 billion yapita. And zimenezo zikuoneka kuti zachitika just in 40 days. At the same time, reputation yoti ndi ma superpower ndi mmene wadapanga calculate dziko lidakhulupirira kuti angathe kumenya nkhondo in 48 hours, not in 48 days here. In 48 hours America ingathe kumenya nkhondo kuyimenya Iran ndi kumaliza. And this is what they promised the world. Zomwe sizinateke. Number 2, sizinateke kuyimenya nkhondo Iran in 24 hours ndi kuthana nayo, sizinateke. 2, anapita kuja kasintha regime sana sinthe. Mene anayipezera ndi mene ayisiyira. Ulamuliro wa dziko la Iran mene anawupezera ndi mene awusiyira. Number 3, ichuma ichichi chaonongeka kale, koma America ili ndi ntchito imene kufunika not less than zaka 10 kuti abwezeretse katundu amene waonongeka mu nkhondo iyoka. 10 years akugwira ntchito yobwezeretsa zimene zaonongeka mu nkhondo iyoka ya 40 days ito ziketo. On top of that, Donald Trump is not a king. Ndichifeke kwa America ujama kana king ngati mava nkhani ya king. Donald Trump si king, ndi president. Akuyembekeza kutsogolo kuti adzakhale ndi zisankho. Andi muzisankho zake akuyembekeza kumadzachita kampeni. Mu kampeni mo ya iyeyo kuti apitirize kuyima ngati president 1. 2, kampeni ya chipani kuti anthu chipani apitirire kuchikhulupirira administration iyeyo chipani yanjani. Makampeni wanda awiri. 1, iye ngati candidate afuna kudutsa. 2, chipani chidutseso. Democrats ndi ma Republicans. So akufuna kuti iwo akamadzapita kampeni akakhale cholankhula. Andi cholankhula chake mwachimodzi. Tidapambana nkhondo ya ku Iran. Tinapita ndi cholinga chofuna kupanga regime change, tinasintha regime. Chani zimene tidaonongeka tidabwezeretsa. So uyu ali ntchito. Ngati Donald Trump sakumalizitsa ganyo amene adakamuyamba ku Iran, ndati iyeyo ndi chipani chawo alibe nkhani yodzakamba pa kampeni imene ikubwera kutsogoloko.
The same applies on Benjamin Netanyahu. Na yeso akuyembekeza kuti apite kuzisankho. And zisankho zimenezo chimene yakuyenera kufotokoza kuti akapambane akadutse ndi kupambana nkhondo ya Hamas, Lebanon and Syria, komanso nkhondo imene adakayiyamba iyeyo ndi Donald Trump ku Iran. Tikayang'ana nkhani ya Israel, kwa zaka takhala tikumva za Israel pa nkhani ya defense ndi kudziwa nkhondo and the like. Ndipo timafika polankhula pona kuti Israel ndi yoopsa kumaposa America. That reputation has been ruined, yaonongeka. Bwanji Ben Gurion kulibe ma air defense osaja pasulidwa zijanjango sazija za gumulika panopo people got no respect ndi military defense ya dziko la Iran, ya dziko la Israel anymore. Aliyense pana kuchita kudziwa kuti akamati ma interceptors, akamati Iron Dome, akamati chanchane zonse zija zabodza, ataona Iran kumwanya mizinga kumaphulitsa Tel Aviv, Ben Gurion, Haifa, chanchane takhati kuona amene konse kugwa mabomba ochokera ngakhale oponyedwa ndi ma Palestinians ya Hezbollah andandani mahutsi takhati kuona kuphulitsa zimatheka. Meaning to say, Israel reputation yake kuti adzadzipopeso kuti panopo ife ndeti libobo padzatenga nthawi. Once bitten twice shy. Ukamenyedwa pagulu achimwendeo lobwera somawo ndi zimasozi ndi anamwe adapunthadzana amene mawapseza aja amangoti kani timango opanjoka luzi. So that reputation waonongetsa ndani? Benjamin Netanyahu ndi zake Donald Trump aonongetsa reputation ya maiko awo pa nkhani ya security, aonongetsa chuma, aonongetsa katundu, aonongetsa miyoyo ya anthu. Zonsezi mukaziona in return ngati nkhondo itathera pa, chomwe chapindula America nchani? Zero. Chomwe chapindula Israel ni chani? Zero. Angophwasulitsa matawuni yawo, kusamusitsa asilikali amene ali ku Middle East amene amakhala ngati kwawo, amati akakhala dziko la mtendere amati ali ku Middle East, amakhala ngati ali ku heaven. Lero lino imene Iran ikufuna mu ceasefire yake anthu amene onse achoke, mabase onse amene ali Middle East achoke. Zinthu zonse zali bwinobwino ngati zizachoke lero zinthu zimene kuja zichoka chifukwa cha Donald Trump, zichoka chifukwa cha Benjamin Netanyahu. Maiko ngati akina Qatar, akina Saudi Arabia, akina Kuwait, Bahrain, Jordan anali maiko ankakandi uchi. Investment it was flying high. Chuma chawo chimauluka chuma chawo. Kumene anthu amakuona kuti to invest in Qatar ndi kuti iweyo wapita. Lero lino in Qatar simalosa amene tingachemelenga limana lili. Chuma chagwa. Reputation yawo yaonongeka. Trust ya anthu kuti ndikakhala ku Qatar I'm safe. As long as nkhondo sikutha ku Middle East, ndewoti munthu akutha kuona kuti ku Middle East palibenso dziko limene ungakhale nkudzina kuti ndili dziko la mtendere. Kameneko kangathopangitsa chuma cha ku Middle East chokha kumangogwa. Mene adagwera malonda amtengatenga wapandege after 11th September 2021. 2001. Mitengatenga idaonongeka ya pandege ifa aliyense kuyenda pandege amaona kuti it's a threat. Anthu anasiya kuyenda, tourism shut down chifukwa cha nkhani ya Osama bin Laden. This is history, muzisunga. Zikangoonongeka zima reputation, mbiri ikangoonongeka to rebuild it takes years. Mmene anthu amadzayambiranso kumasuka kuyenda maulendo apandege sizinatenge zaka 5. It was over a decade. Ask South Africa. They suffered kuti abwera anthu ochuluka kudzaonera mpira World Cup 2010. Simply anthu ambiri adali ndi mantha kuyenda pa ndege bwera ku Africa. Zikafika pa security, anthu amene ali ndalama zitali, anthu amene ali ndi mbiri, they take it as a serious business, and it is a serious business. Dziko limene lilibe security yokwana, nobody wants to come and invest. Kwa choncho mukayang'ana zonse zimene zaonongeka Middle East, zonse zimene zaonongeka m'maiko mene mune mtendere, zaonongeka chifukwa cha anyamata awiriwa. Kodi nkhondo ingati itathera pamenepa, iwo apindula chani? Asala zero, palibe. Chifukwa tikakamba za Iran ndi dziko limene linali ndi masanction kale, limavutika kale ndi masanction. Mu nkhondo imene achitika mu June 2025, mupeza kuti idangophwasula dziko la Iran kwa silasila bwinja. Ku Qatar kunali kuli bwinobwino,
ku Bahrain kunali bwinobwino, United Arab Emirates kunali bwinobwino, Saudi Arabia bwinobwino, Jordan kunali bwinobwino, Oman kunali bwinobwino, Kuwait kunali bwinobwino, kulikonse kunali bwinobwino. Who suffered was Iran. So ku Iran idaphasulako koma sinanga, those are the dead people already, a dead man walking. Akamayenda iwaja ndi maliro kale kulingati ku Gaza, ku Palestine, akamayenda ndi maliro kale kwaphwasula zimangofana kuti that is their daily living. So malos amene achitika mu Iran sitingapange compare ndi malos amene achitika m'maiko over 16, chifukwa dziko lililonse limene likusunga base ya America kapena Israel, dziko limene mudziwa kuti linali pa nkhondo ndi Iran in one way or the other. Nkhondo zinamwaona mabomba ndi mizinga ikuuluka, koma maiko ena amene kuli mabase a dziko la America kuli nkhondo, a diplomatic war, nkhondo imene ndi ya diplomacy, zikukhudza ma diplomacy. Kuli nkhondo, maiko akulingalira kuti ndi chanzere kupitiriza kusunga mabase a dziko la America, kapena tsiku lina ifeso zationa zimene zaonekera ku Saudi Arabia, ku Qatar ndi ku Oman ndi kwinako. So aliyense amene akusunga base ya dziko la America, he is thinking more than twice asanapitirize kutero kapena kupanga gear ya reverse, meaning to say ngati palowa ndale pa nkhani yosakhulupirana ku nkhani ya chitetezo, mudzoti panepo ngakhale kupanga flow kwa chuma kumakhala kuvuta. Ndingapatsani chitsanzo ino amene muli kumalaika kapena ku Africa kuno, maiko amene kulibe nkhondo titero, zikafika poti tikutsala pang'ono kupita ku zisankho, ma business amakhala stand still, fo kumakhala zionetsero, anthu samadza kuti kuli kande zisankho zitha bwanji, kazitha mwabata, kazitha ndi mavuvu, aliyense amangoyamba wayimakaye. Oda katundu amaoda mwa timing mochenjera kwambiri, ogulitsa amagulitsa mosamalitsitsa, amene ali ndalama amayigwira chifukwa sadziwa kodi mukuli zisankho zitha bwanji. Ndi mpaka timavota ndi padutseka miyezi iwiri itatu folo, anthu aone kuti zinthu zili bwinobwino, apitisana makhoti akokana zatha sunazokuona kuti zazizira, aliyense basi wakhala pamalo pake, ndi mmene sonso zinthu zimayambiraso. So musayiwale kuyimitsa nkosavota koma kudzutsa ntchito. Ngati zinthu zidayima chifukwa cha ndale for 3, 4, 5 months, kudzutsa mudzadzutsa chaka chathunthu. This is why mapeza kuti m'mayiko mwathumu olo ndikuchokera kuzisankho anthu timakhuwakhuwa mpovuta kuti anthu boma limene lachokalo limangopanga concentrate zopanga kampeni opangira chuma cha boma, ndetalowa mu nthawi ya kampeni mmene so aliyense anayimitsa ma business kuyang'ana kaye imene zisankho zizathere. All this period imakhala ma business sakuyenda bwino, ndefe timayembekeza kuti 3 months later chilichonse chibwerere mchimake, zinthu kuti taziyimitsa kwa chaka chathunthu timafuna kuti ziyambe kuyenda bwino after 3 months, 4 months. This is why we always fight with our politicians. Inde ndi anthu oti ndiosakhulupirika koma timayiwala kuti chimachitika ndi chani. So the same thing kumayiko kumene kuli mabase a dziko la America, ngakhale kuti zimabomba sanapiteko, koma politically, diplomatically kumene koko kuli tension yoti mayiko nawo sakuyamba alingalira zopitiriza ndi chiganizo chosunga mabase a dziko la America. So mukayang'ana zonse zimene tikuzifotokoza ndiponso zonse zimene tingamalize kuzifotokoza, mukayang'ana ma pictures amene ndangoperekapo zitsanzo ungoonekera kupanga projecting and all that kind of thing, koma nkhani yayikulu ndiona kuti all those losses ndekuti $500 billion loss, kapena tinene kuti $1 trillion loss in return, kapena kuonjezera ndikuona kuti before nkhondo yonseyi ndikuonera kuti Hamas inali yosatsekedwa, ngakhale kuti panali matension apakati pa America ndi Iran, koma Hamas inali free. Lero lino pamene nkhondo yabwera, automatically zapangitsa kuti Iran ikhale ndi upper hand ya Hamas. Ngakhale akambirana zitheka, koma Iran imodzi mwa mfundo yake ndi they will continue having a upper hand pa Hamas, apitirize iwo panga control Hamas. Zimwe zosayiwala kuti zikukhala kuti Iran
kapena kuti America ndi Israel yangobwera kudzapereka mphamvu ku Iran kuti ikwanitse kupanga control Hamas. In return, akuti Iran ikufuna $2 million pa sitima iliyonse imene idzipanga cross pa Hamas. That condition, kapena America amanga chilichonse china aphwasula ku Iran. Now we are going there. Amanga chilichonse chimene aphwasula ku Iran mu nkhondo imeneyi. Apo B, aliyense odutsa apa ndi sitima azipeka 2 million. Ndeti mamva last week kuti mastima amene anatsekedwa amene kuja, it was over 20,000 mastima amene anangotsekeredwa. Still kamba kudutsa kwa tsiku ndi tsiku. Koma amene amatseka Hamas ndi kuti mbali iyi kudoko kumene ku bankiku kunali kuli mastima 20,000. Ndenu mungochita masamu. 20,000 mastima iliyonse dzipeka 2 million. Mukayipeza ansala ndalama zimenezo mpoyambira. Koma as mastima adzipitirira kumadutsa kulowa kutuluka kudutsa pa Hamas, Iran ikhala ikumatolera $2 million ku stima iliyonseyo. Ndalama zimene zadzigawana ndi Oman pang'ono ifasanga nayenso ali pa nkhongo ya Hamas yomweyi. Koma ndiyoti Iran idzitenga gawo lalikulu kuti abwezeretse katundu amene waononga ku dziko kwawo imene aonongeka mu nkhondo imeneyi. That is another condition. Koma timakamba nkhani ya Bibi Netanyahu kuti it's a pawn, it's a horse. Donald Trump, he is riding this horse. Pachesi pamakhala pisi imene amaitcha horse. Maponi ndi awawa achina Saudi achina Jordan. Ndi maponi anayika kutsogolo. Ndichifeka zokutumula zija Iran ikamakutumula amakutumulidwa ndi iwaja simakutumulidwa nawo Israel kapena America. But Donald Trump, he is riding this horse amene ndi Benjamin Netanyahu kati Israel. His horse. So this horse waimasula loose and it is going insane. Ponena kuti ngakhale ceasefire yagwa yafika koma Israel sikupanga consider that ceasefire kuisa kuiyang'ana ceasefire yo kuti ikukhudzana ndi nkhondo ya ku Lebanon ndi ku Syria kapena ku Palestine. Iwo ngati Israel akhala kupitiriza ndi nkhondo ya ku Palestine, akhala kupitiriza ndi nkhondo ya ku Syria, akhala kupitiriza ndi nkhondo ya ku Lebanon. So mukaona zimene zizi zikungotanthauza kuti zili ngati kumangirira galu pa chingwe kuti mbuzi idzigunda. Ndene mali kupita ku ceasefire mufuna Iran muimangirira pa chingwe chifukwa akudziwa kuti Iran ndi imene imapanga sponsor nkhondo ya ku Lebanon, Iran ndi imene ikumapanga sponsor nkhondo ya ku Palestine, Iran ndi imene imapanga sponsor nkhondo ya ku Syria. Koma ngati Iran ili pa ceasefire ndekuti isapezeke Iraniyo ikulowera nawo nkhondo zitatu zimenezozo. Kodi mukaona popeza awa ali ndi agenda yofuna kulanda Middle East kuyambira Palestine, Lebanon, Syria ndi azitsika kwina kuno, zimene Iran akufuna kuziyimitsa kuti zisachitike. Kodi zitheka kuti Donald Trump ndi Khomeini asiye nkhondo, koma kumachita kuti mwana wa Donald Trump akumenya mwana wa Khomeini? Kodi makolowa pamenepa sadzaloweranso chifukwa Lebanon ndi Syria ndi mwana wa Iran kuphatikizirapo Palestine. Israel ndi mwana wa America. Ndi Donald Trump ndi Khomeini asiye kumenyana, koma ana adzimenyanabe. Kodi pamenepo pali ceasefire? Limene tikufuna kuti likhale funso limene mudzizifunsa. Tikunyada ceasefire. Ine ndikaona analysis sindikuionapo ceasefire, ndikungoona ziwembu. Chifukwa yemwe adzapse mtima kuti mwana wanga sunga mtero adzapeza wanyamula mbama kumenya mwana wanzake. Kumenya mwana wanzake kumeneko nkhondo inadzayambira pamenepo. Ngati Lebanon, Syria ndi Palestine itachitira ziwembu zikuluzikulu kuchitira dziko la Israel, mudzamva zoti America yalowerera. Ngati Israel itachita ziwembu zikuluzikulu kuchitira Palestine, Lebanon ndi Syria, mudzamva kuti Iran walowerera. Chifukwa onse awiriwa sangakhale chete. Pali mwambi pachizula, amati padambo sipadzakhala chete pamene mwana wa mvuwu wasowa. Kadakonda kada chifanthamula chizula chakecho, koma tiye ndizisiyeni. Padambo sipadzakhala chete pamene mwana wa mvuwu wasowa. Mudziwe kuti sadzakwalitsa kukhala chete Donald Trump ndi Khomeini
pamene wina mwana wake akumenyedwa. The ceasefire tikamayiyang'ana kuja ndakupatsani ntchito yoti muyang'ane nthumwi zimene zinabwerabwera m'mayikomo. Point number 2 likhalenso funso. Mukutha kuiona America ikukhala chete pamene Syria, Lebanon ndi Palestine yachitira chiwembu chachikulu kwambiri Israel? Inu mukutha kuona Iran itakhala chete pamene Israel idachita chiwembu chachikulu kuchitira pa Palestine, kuchitira Lebanon ndi Syria? Ngati mukuona choncho zikomo fasangano anthu awonso mukwadziwa mitima yawo, mukwadziwa zochitika zawo. The ceasefire iyi apatsana koma ili ndi ndale. 2 kapena kuonjezera apo, Iran alibe intention ya ceasefire. Chifukwa mukaziyang'ana mfundo zawo 10 zimene ayika mu ceasefire ndi mfundo zoti America kungovomera, America yatha. Ndiye zili ndi iwo after kuluza $1 trillion mu nkhondo imene yangochitikayi, ndi kuonjezera kuvomera mfundo 10 za dziko la Iran, ndikuti akuvomera kuthetsa usupapawa wa dziko la America. Ngati mukuona kuti America ndiyo konzeka kuthetsa usupapawa wake, ndikuti ceasefire ilipo. Kwa choncho, koma kwa amene mukuidziwa America mmene usupapawa umakomera, mmene UMP umakomera, mmene ukhansala umakomera, mmene upresident umakomera, nkulola kuti basi ndaluza awawina olo tisawerenge mavoti. Kuvomera mfundo 10 za dziko la Iran zikutanthauza kuti America yapanga withdraw usupapawa wake aupereka. Muli mfundo zokhakhala. And Iran ikuonetsa kuti ngati atakane ifetu tilibe vuto, ifaso ceasefire timayifuna. Iran amafunitsitsa kuti ceasefire idzabwere after Israel, America komanso mayiko amene amathandizira America aphunzire chiphunzitso chachikulu kwambiri chimene chidzabweretse umphawi m'mayiko awo, oti ngati kuli kubwezeretsa zalekera pafupifupi zaka 100 akubwezeretsa zimene Iran imafuna kuti iwononge mu nkhondo imeneyi. Kwa choncho Iran ngakhale kuvomera ceasefire, nkhondo ijeneri isanawatopetse. So akuvomera ceasefire kwinako ali ndi mtima wa I got nothing to lose. Ale pofuna paonetsetsa. Chifukwa iyeyo fundo zimene akuyika mu ceasefire mwachidziwikire akudziwa kuti America sivomera. Ndipo kusavomera kwa zimenezo kwa America, it means ceasefire akupanga lift up kuchotsa nkhondo izipitirira. Tizisiye uko zimene tazikamba zati. Kutsekula kwa Hamas, dziko la Iran lanena kuti ngakhale tatsekula Hamas kuti masitima adzidutsa, koma ntchito zonse za panyanja imeneyi, sitima yolowa mpaka kutuluka, ziziyendetsedwa ndi IRGC, Revolutionary Guard. Asilikali a dziko la Iran ndi amene adziyendetsa ntchito zonse, palibe munthu wamba. Meaning to say, adzipanga monitor, kulandira ndi kuperekeza masitima onse odutsa pamenepa, paperwork chilichonse chizidutsa via army ya Iran. Zomwe zikuoneka kuti chipikisheni chikhala chiopsa kwambiri. Ngati America amalingalira kuti akatsekula Strait of Hormuz, mwanjira ina we can be smuggling things podutsa pamenepa apo pomakafupikira ku Iran, zikuoneka kuti pakhala povuta kwambiri. Zimene tisiyene apo takamba, titenge nkhani ina yomalizira malingana ndi nthawi yathu. Nkhani ina ndiona kuti pamene ceasefire kuvomerezedwa, mpaka pano Abraham Lincoln sakudziwa dali kuti. Mpaka pano Henry Ford chistima zimastima zimene zinabwera kuti zibwera ku nkhondo, sizikudzika kuti zili kuti. Zinabwerera ku America kapena zidakali komweko. Ngati zili komweko zili patipo, sizikudziwika. Kodi ngati ceasefire ili yoonadi kuti America mu nkhondo imene iyi amayembekezera ceasefire, ili khala funso lathu lotsiriza, and ndikufuna eniyo mutipeze 069 3000 915 mutipeze ndi mayankho. Zatithandizani maganizo zikutivuta ifeyo ku Whispers College of Mindset Change kuno kuganiza. Ngati America amamenya nkhondo ndi chonga kuti kutsogolo kukhala ceasefire, for amasakasaka off-ramp potulukira mu highway sipabaoneka. Pamene sipabaoneka potulukira mu highway pali mafunso. Ngati America inali ndi ganizo li nkhondo iyi kutsogolo kutipeka ceasefire, kukhala ceasefire, kukhala zokambirana, musayiwale chitumizireni asilikali okwana 50,000 ku Middle East,
maparatroopers oti akajiwe mumlengalenga ena akaende pa nyanja kulowa mu Iran kukamenya nkhondo yawo pansi. Olo 1 week sinathe 1 week asilikali 50,000 aja apita kale kumeneko. So all those resources tikunena pano zili ku Middle East. Kodi mmene ayika ceasefire akubwerera kaye kapena apitiriza kukhala konko? Inu ndiye ndiziyang'anani. Ngati asilikali awawa 50,000 wa anabweradi ali ku Middle East ndipo kuyang'ana kwawo kulunjika ku Iran palibe ceasefire. Tikutha kuona just to regroup again. Ma congressmen White House sakumvana chimodzi. Mbali ya ma Republicans ndi mbali ya ma Democrats sakumvana chimodzi makamaka pa nkhondo imeneyi. In conclusion, potsiriza penipeni, ngati mwaona NATO ikukana kulowelera nkhondo, ngati mwaona European Union ikukana kulowelera nkhondo, ngati munaona France ikukana kulowelera nkhondo, ngati munaona Britain ikukana kulowelera nkhondo, ngati munaona ma allies onse a dziko la America anakana kulowelera nkhondo, nkhani yeniyeni ndiyo kuti nkhondo iyi sinali ya dziko la America. Ayi, America nkhondo imene iwo anali nayo ndiyopereka ma sanction mu Iran. But this was coming out of hand. If Iran yangakhale ma sanction, it was still surviving. Koma ganyu amene anakatenga Donald Trump mwayeka as an individual kukatenga ku Qatar, ku Saudi Arabia, Oman, Bahrain, Jordan, ganyu amene anakatenga umene koma trip amene wakhala kupita kunja kumampatsa mphatso ndege, kumampatsa ma billion dollars ndalama za ku America, zonse zija zinali malipiro. Saudi Arabia ndazi nzawo kumutuma Donald Trump ugwiritse ntchito mphamvu zako za president polamula asilikali akathidzimule nkhondo dziko la Iran fani limeli kuthandiza asilikali a dziko la Palestine kapena zigawenga za dziko la Palestine kuti zichita chiwembu dziko la Israel, kumachita kuti pali contract yonena kuti Israel ikamapanga chilichonse chimene ikupangacho ku Palestine, Arab world izikhala chete, and they get paid for that. Nde ine ndikulephera kugwira ntchito chifukwa cha Iran. So you guys ndimakulipirani kuti ntchito yanga yolanda Lebanon, Syria ndi Palestine idziyenda bwino, ndimakulipirani. Panopo ngati ndili wefuwefu ntchito yakundifuna kumaliza ndi chifukwa cha Iran. So you find a plan. Pezani plan to stop this guy akundipanga disturb. So anyamadawa tenant wadandaula. Chifukwa sinangawa ndi malandlord. Ndamene akusunga mabesi ndi malandlord. Nde tenant akudandaula. Sizikuyenda. Nde tenant anafuna aganyu oti akazule chitsa. Tenant azidutsapo bwino ndi galimoto yake. Nde ma tenant anaita na Donald Trump kumpatsa ganyu zula Irani kuti tenant wathu uyu kuku. Ma landlord anaita na ganyu kumwenda na ganyu Donald Trump kumpatsa ndalama azule chitsa chomwe ndi Irani kuti tenant yomwe ndi Israel agwire bwino ntchito. So mukayionetsetsa azungu azinyakadaona kuti no, this is childish. Sizingatheka kuti chisangalalo cha dziko la Israeli ife ma Americans tipite ku nkhondo. Chifukwa makano chifukwa cha Israeli kumafoti dzita ife zochita. Koma chita kuti ife ndi dziko lalikulu sovereign chanchanchanchani. Tili patsogolo kwambe ife tidzikapita ku nkhondo chifukwa cholamulidwa ndi Israeli pa mapindu ndi ma benefit a dziko la Israeli. Titenge asilikali adzikapanga nkhondo ku Iran. Sure. Anazola tenza chibwana. Ife sana lowerere. Nkhondo ije ikanakhala kuti ndi ya dziko ngati America. Akanapita mena anapita ku Iraq, akanapita ngati mena anapita ku Afghanistan, akanapita ngati mena anapita ku Libya. This time around, dziko loopsa ngati Iran, maiko osaja ndi kuvomera kumusiya America yekha. Ndimene mungadziwe kuti nkhondo ije sinali ya dziko ngati America, nkhondo ije ndi anyamata awiri aja. Koma in conclusion, achimwene amene machemerera aluya, ngati nkhondo iyi itakupezeka kuti sikutha, mudzoti Middle East will never be the same again. Ndikuphatikizapo to maiko amene mati ndi kumwambako, anzathu amene ali ku paradise kaleko, anzathu amene amavala zabwinowa aku paradise amene maona kuti ndakumwamba kalewa. Nkhondo iyi kutha osatha. Chifukwa ikatha kuti apapa yatha, kupepera kwa china Saudi Arabia kuonekera poyera. Chifukwa nkhondo ikatha, ndewo ikatha,
ndi pamene anthu amayamba kunena kuti ine zimene ndinkangoona kupanga kuchifukwa akandituma ndi aujeni aja sizangazatha. Apapa palibe amene anganene zimenezo, koma ikatha mudzamva anthu akuyamba kuululana kumeneko anthu adzakhala kuyang'anizana maso ofira. Nkhondo ingati itapitirira, wave imene idzayambirenso nkhondo iyi muyembekeze kuti pali mayiko ena ku Middle East kuja adzafufutidwa. Chifukwa chonena kuti ku Iran and enrich ya uranium, nuclear power, aziyakuphulitsa zija zina amapanga. And this war, Russia ndi China, it is, and it will be their only opportunity to bring down that monarchy ya America. Nkhondo iyi Russia ndi China unali mwayi wawo, ndi mwayi wawo ndipo udzapitirira kukhala mwayi wawo othetsera ufumu wa America. Chifukwa chani? Ndi mmene nkhondo panopo inapangira advanced, anthu awa kuyambana kwa direct kudzakhala kovuta, ndipo kuthana kwawo kunali kulowerera mu nkhondo imeneyi. Pa chifukwa chimenechi Iran ili ndi confidence yopitirira muyeso kuti nkhondo ingakhale itayambiranso, zoyenera kudzachita iwowo mu wave inayo ali nazo kale. Masiku amene akuti 2 weeks awawa this ceasefire, kuti ndi 2 weeks ceasefire, ku Iran kwa anthu sakugona. Pamene ku America mukuyembekeza kuti muchite mabudget oyamba kukonzanso zomwe mungabwezeretse. And to be honest, katundu amene anaphulitsidwa njira akubwera ku Middle East kuchokera ku America anthu sakuulula. Tena kuti kuna milaro stima ya tunthu itanyamula mamizilo mabomba, ma ballistic missiles, ma anti-missiles, ma intercepting janchani za mira stima ya tunthu, koma anthu sakuulula, ma Americans sakuulula. Pa chifukwa chimenechi tikuona kuti zija zikufuna budget kayipange pasi ku White House. Zaku Irani zilibe budget, mangotapa mapanga. Sitikudziwa in these 2 weeks asakuphulitsa kuti akhala panga zingati. Chifukwa zinthu zawo zochipa kwambiri, zophweka kupanga, komanso deadly. Zalekana ndi bomba limodzi limene limatenga ndalama ngati $100 million kulipanga kuti likaphulitse dziko lonse. Excuse me. Awa kupanga drone ya $10,000, $20,000. Ndiona kuti pa tsiku wangatha panga 10 or 15 or 20 or 100 pa tsiku. Kodi in 2 weeks akhala panga zingati. Nkhondo iyi ngati mukuona ngati pali ceasefire, dziwani kuti ceasefire imeneyo ndi yapakamwa. Koma pa ground anthuwa ali mu first 45 minutes. Tiye tidikirire kuti the another 45 minutes kuchitika zotani. Munandine Oswald Chimwani, K9 studio kwa zonta province Boma Ndebe dziko South Africa. Tiseneka pompa kufika na mpara kumana soma program ndi ma updates ya trainer 0693015 amene ndi mateni flow athu. Ino amene mapanga forward ma programs athu osadera nkhawa panga ni forward iji anthu akachimverere ife kwathu tugawatenga. Nthawi zina we just feel emotional ndipo timwe amage takukalipirani, koma nkhani yenini kafalitseni. Ili ndi luso, ndi chuma chobisika chimene chili ku Whispers College of Mindset Change. Kwa amene angafune kuti apindule nacho mokwanira, angobwera dza join. Zama forward izo mutapanga forward motani. Tsiku lina Oswald Chimwani akadzango ndasiya adzakusiyani molengalenga. Koma tikamadzasiya tidzakhala kuti tayambitsa zina zomwe amene ali kumeneko akupitirwa kupindula nazo. Chitseko chisanadzatseke nthawi imeneyo, dzaonetsetseni kuti mwadzipezera malo ku Whispers of the Stranger. Mwakomanonse, bye bye.